Ephesus mite henga Paul lekhathot. Bung 3. Chidang namdangte dia Paul natoh. Chang 1. Hiche jeh a chu chidang namdang hia nangho, nangho dinga keima Paul Christa Jesu sohchang hi. Chang 2. Nangho dinga Pathen lungset eikichinsah ahi a. Chang 3. Thu kilah a kona athugil chengse keima eikihetsah chu najahsau ahitan. Hiche banga chu chunga paltana kahin sut ahi. Chang 4. Nanghon hichu simleu chun Christa thugil kahet je dan hi henauvin nate. Chang 5. Hiche thugil chu kipana thupha vanga chidang namdang ho Christa Jesu goulo khompi ho tahsaphe a kihoppi thutep chan khompi ahiuve ti. Chang 6. Tua asolchah theng ho le athemgao ho henga lhagaova kona akiphondoh banga hi malaiya mihem chate henga chu ana kihetsah lou ahi. Chang 7. Athilbol theina a anatoh dungjui tah a manbeiya Pathen lungsetna eikipeh bang tah a kipana thupha lhacha a pang kahi. Chang 8. I Pakaiyu Jesu Christa, Jesu Pathen in tonsotna dinga angaito a aphutdet chu, chuche dungjuiya Pathen chihna jat chom chomin. Chang 9. Vanmun ho pipu le thuneina neiho chengse umchan thu hi tua houbunga kona hetsahna dinga. Chang 10. Ima jouse sem Pathen a tonsotna patna thuguh sel phongdoh ding le ladoh dinga holdoh hoi hilou, Christa haona kipana thupha chidang namdang ho henga seiphong le dinga. 11. Chule mi jouse lah dinga mithengte lah a alhumpen keima hiche lungsetna hi eikipea ahitai. 12. Eihon ama itahsan vanga ama a chu lungngama chule ginchat neitah a lut theina thu ineiu ahitai. 13. Hiche jeh a chu hiche hi kataona ahi, nangho dinga kagenthei kahesohna jouse jal hin lungtho hih un, kati ahi. Hichu naloupinau ahi. Pathen mi ngailutna het ding. 14. Hiche jeh a chu van le leiya um phungtinin Pa a kona kiminvona aneiu. 15. Hiche Pa anga chu dilsuh a hichenga hi taojia kahi. 16. Aman loupina ahao dungjuiya, alhagaova athahat athilbol theina a mi sungnung chu ahatsah a. 17. Chule tahsan vanga Christa chu nangho lungsunga achensah theiya, nangho ngailutna a najungkhouva nabul neiuva. 18. Chule mithengte jouse toh ajaoje le asaoje, asanje, athuhje nahettoh theina dinguva. 19. Hetphah hoi hilou Christa ngailutna chu nahet theiuva, Pathen chamkimna jouse nangho nachamkim theina dingu ahi kati. 20. Chuti henlang thahat thilbol thei eihoa natong jeh a chun, athahat athilbol theina dungjuiya ithumu le ilungngaito jouseu sanga nasajoh a abol theina dingin. 21. Houbunga le Christa Jesu a atonsot atonsot in akhang akhangin loupina umjing hen. Amen. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.